Y ddrai goch a ddrai gwen. Yn hyll bell, bell dan filltir o graig yn ymladd y gyson, mae dwy ddraig. Mae nabod gwlad yr un goch yn hawdd, ond mae'r wen wedi dod o'r tu draw i'r clawdd. Pan fo'r Cymru yn ennill, mae'r goch ar y blaen. Ond pan fydden nhw'n colli, mae dan andros o straen. Bob tro y mae Cymro'n anghofio ei iaith, mae'r wen wrth ei bodd. Mae di digwydd sawl gwaith. Mae nhw yno'n ymladd ers dechrau byd. Mae'r ddwy un mor styfnig ac yn greithiau i gyd. Pa un fydd yn ennill? Does dim syniad gen i. Ond mae'r ateb yn rhywlen dy galon di.